Aallakaatitassiami qulequtalimmi suliffiga inuit malinnaavigisassavut arlaarput. Suliffik immikkuullarissuuvoq suliffimmullu tassannga sangusinnaasut nunatsinni ikittuinnaapput. Malinnaavigisassavut Maniitsup Kujataani Atammiup eqqaani Ulivinnimik Piiaavimmi seqinnersuusami suliffeqarput. Suliffeqarfik ulluinnarni MT Højgaardimit ingerlanneqartarpoq. MT Højgaardili sulisitsisoqarpoq. Qulaani aallartissagutta LKAB, svenskit naalagaaffiata suliffeqarfiutaa, piginnittuunertut inissisimavoq. Taassuma ataani inissisimalluni aatsitassalerinermik nunarsuatsinni ingerlatsivit annersaasa ilaat MinLKAB seqinnersuusamilu piiaasoqarnialermat suliffeqarfik pilersinneqartoq tassaavoq Seqi Olivaan A/S, taannalu nunatsinni angerlarsimaffeqarpoq. Seqi Olivaan A/S-ip piiaasinnaatitaanermut akuersissut atorlugu ulluinnarni MT Højgaard piiaanermik ingerlatsisussalullu toqqarsimavaa. Maannakkut Seqimi sulisut 60-it missaanni amerlassuseqartarput. Sulisullu affaata missaanni amerlassusillit nunaqavissuupput. Amerlanerit Maniitsumeersuullutik. Siullermilli piiaavittaani sulisut ilaat Samuel Berthelsen aperarput suliffinni qanoq igineraa. Ilikkagaqarnarpoq misilittagaqarnarlunilu tassa nuannersorujussuuvoq ilikkagaqartarluni ujaqqerineq. Siuariartorusaarluni nuanneqaaq. Tassa siullermik maanga tikeqqaarama tumpaareertuuvunga tassanngaanniit qummut ingerlarusaarlunga maskiina assigiinngitsut aquttalerlugit, siumut ingerlarusaarpunga. Misilittakkat assigiinngitsut amerliartorusaarlutik. Sulerinerujuttarpisi, suna suliarinerujuppisi? Tassa tappavani uagut piiaaffimmi asoortiassat, assartuassat piareersartarpagut, tassa tonserpassuusaramik akunnerup sivikitsup iluani ingerlatassat, taava sapinngisamik tamaasa naammassiniarsarisarpagut suliaralugu. Ilaanni kinguaattuulaartarpugut feriarneri makku allallu pigaangata. Tassa makkua qaartitikkat usilersorneqarnissaat immaqa isumagisarpasi? Suu, tassa taakkua suliarisarpagut. 12 timer minnerpaamik sulisarpusi, 12-14 timer. Qanoq ilissinnut ittarpa taamatut ullormut soorlu nalinginnaasumik illoqarfimmi sulisarpugut 8 timer. Ilissi marloriarlutit tungaanut sulisarpusi, qanoq ittarpa? Tassa aallaqqaammut artornalaarpoq tikeqqaarluni, tassa pikkunalaarpoq. Kisianni sungiukkiartorlugu ajunngilaq, ulluinnarsiutinngortarpoq nalinginnaasoq. Kisianni massakkut tassa sapaammi freertalernikuuvugut iluaqutaaqaaq qasuersaarfeqarluni taavalu arlaannik sumunnalaarsinnaalluni. Samuelip suliaasa ilagaat Uliviinninik lastbiilersuarnut dumperinut usilersuinissaq. Dumperersortullu ilaat Peter Josefsen aamma Maniitsuminngaanneerpoq. Sulileqqaaruma kranertuuvunga, massakkut dumperinik ingerlatsisuuvunga Uliviinniminngaanniit takanunga ammukaassortarlunga. Massakkut maani sulinerit illit qanoq igaajuk? Ajorinngilara, nuannersorujussuuvoq. Aallaqqaammut artornalaaraluarluni kisianni sungiullugu nuannersorujussuanngilaq. Maannami attaveqarnersi soorlu uummat attaveqartarnersi qanoq ippa? Taanna telefoni ajunngillat, Massakkut ullut tamaasa sianertarsinnaavugut ilaatigut kisianni ajutoortaraluartoq kisianni ullut sivisineri ajornarpoq. Tassa eqqartornikuugaluaramikku aamma mobili atulissasoq kisianni suli iluarsiiviginnginnamikku qilanaarnaqaaq. Boliviani saviminnissamut atorneqartarpoq. Tassa saviminissaq atorlugu sisaliortoqaraangat Boliviani pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Bolivianip savimineq sisanngortittarpaa. Taamaattumik Bolivianip siunissami atorfissaqartinneqartuarnissaa qularnanngilaq. Tassami nunarsuatsinni Bolivianimik piiaaviit marluinnaapput seqinnersuusamiittoq ilanngullugu. Boliviani asoorterivimmut ingerlanneqareeraangami asoorterneqartarpoq angissutsinullu assigiinngitsunut agguataarneqartarluni. Sioqqatut angissusilinnit ujaraqqatut angissusilinnut immikkoortiterneqartarluni. Asoorterivimmilu immikkoortitikkat aamma inissaminnut assartorneqartussaapput. Tassa qalutaatit gummikædit atorlugit suliassaq tassani ingerlanneqartarpoq. Tassanilu sulisoq Jens Clausen aperaarput suliffini nammineq qanoq igineraa. Tassa nuannersorujussuuvoq immaqa immitsinnut ataqatigiilluartuartaratta sammerujoortarlutalu. Ilaanni ulapinnartaraluarpoq. Mobilkraninngikkaangama, gummikinngikkaangama arlaannik suliartarpunga massakkut aqqusineq saniatigut isumagisariuara manissuutinnissaa. Maani atortut annertungaatsiartut pigaasi soorlu qalutaatit qallunaat atorlugit gummikæde allallu dumparit allarpassuillu kranit. Tamakku arlaatigut illit ilinniarfigisimavit? Annerusumik tassa maskiinarsornermut tunngasuni annerusumik taamaallaat umiarsualimmik sulinerma nalaani misilittagaqarfigivakka, misilittartarpakka annerusumik tamaat. Taama oqarsinnaavunga. Taakkumi misilittakkatit iluaqutaasimapput immaqa? Assut maani malunnarpoq assut iluaqutigikka, imaat sivisuumik sulisimanera eqqutigalugu assut malunnaattaapput. Massakkunnut sulerisusi? Gummikit punnerusarterfiit punnerusartuaannarami ullormut marloriarlugit ullaakkut unnukkullu atusut punnerusartarpaat. Unnuarsiortut ullaakkut tunniutiinnarlugit punnerusaarsimasussaagamikkit taava ullukkorsiortut unnukkut atorneqarunikkit punnerusassavaat. Tassa imaappoq unnukkut qulingiluanngornerani asortinnatik punnerusaarsimassavaat tamaasa orsereerlugillu. Suut tungaa punnerusarlugu? Makkua peqittarfiit tamarmik aalaffii imaat assigiinngitsut. Iluatartaani assigiinngitsut punnerusarissaartarput taava imaattullu. Kananilu. Katangarsili. Krydsit tamakku punnerusartarput tamarmik. Ullut tamaat. Ulloq naallugu tonserpaaluit assartortaramik. Uteqattaaleraangamik. Ingerlaannaalaarami. Aniasarami tamarmik ingerlaannaq. Aalaguni. Qalutaatillutik. Qanoq ittut, imatut ittut, gummikædit qassiuppata tamaat? Uku mikinersaarivaat taava tulleqarput anginerulaartunik marlunnik. Taava sisamaqarput ataatsip anginerpaat 50 tonsiupput. Taama oqimaatsit imaluunniit 53 tonsiupput anginerpaat. Tassa sisamanik qalutaatinik gummikædemik peqarpusi? Aa, suu. Nalinginnaasumik illikaatsitseriarami takanani ujaqqanik asoorterivimmik marluk atortarpaat. Taava pisariaqartitsigaangatta pingasut. Ukumi usisaat, qanormaa, dumparit qanormaa amerlatigipput? Dumparit katillugit sisamat pigivaat taava trækseertugaat anginerit marluk pigivaat aamma. Taava ammukaassuinermi sisamat atorneqartarput nalinginnaasumik. Assaassussuimmi makkua gravkonen taasarneq? Aap, taakku pikani massakkut ujaqqerimmi pingasut atorpaat, marluk misilersuissutitut atorpaat. Taava ataatsip ujaqqat angivallaartunik asoorterutitut atortarpaat kaattatut. Taava mikisuarannguit pikanipput aamma ataatsit issuiaatigalugit atortarpaat taakku aamma pikani. Aqqusineq maani qanoq annertutigiva, maani tassa seqinnersuusami aqqusineq qanormi takitigiva? Ujaqqeriminngaanniit pikua kuerua tungaanut 1 kilometer missaani takissuseqarnerarpaat. Aamma tamanna manissuiuaannarnissaa pisariaqarpoq. Tassani suliassarsimma. Aap, tassa massakkut uanga suliassanik inissitaanikuuvoq. Uliviinnissiorfimmi siorna aatsaat eqqartuussineq siulleq ingerlanneqarpoq. Tassa suliffeqarfik nutaatut taaneqarsinnaalluarpoq. Maannakkut umiarsualiviliorneq aamma ingerlanneqarpoq. Tassani sulisut Savalimmiormiuupput. Tassa suliassaq immikkuullarisoq nunatsinni sulisussarsisinnaasimanngimmatigikku avataaniit suliarineqartariaqarsimavoq umiarsualiviliorneq. Savalimmiormiulli umiarsualiviliornerminni suleqataat ataaseq Gert Sigurdsen Maniitsuminngaanneersuuvoq. Taassuma suliffini aamma nuannarilluarnerarpaa. Uannut ajunngilaq. Tassa suliassat nalinginnaasut massakkut umiarsualiviliorneq ingerlajunnaarallaramik umiarsuit tikinnera pissutaalluni. Taava massakkut annerusumik umiarsuaq tassa siullerpaamik taanna suliareqqaassavarput. Tassa aallaqqaammut kranertutut maani atorfinippunga. Taassuma kingorna. Sapaatip akunneri pingasut missaanni ikkussugassaq transportbåndimik taasagaat umiarsuarmut usilersuut ikkussoriartorlu. Ikkussuarnerani kranertuiartorlu. Tassa ulloq umiarsuup maaniinnera immerneqartussaasoq. Tassa immerneqassaaq ulloq unnuarlu. Tassa paarlakaajaatiinnaavissapput, qalutaatit immiiginnaavillutik. Tassa takanna aatsaannguaq eqqartugarput karsi fyrkassimik taasartagarput taanna immerneqaannaavittussaavoq. Taavalu transportbåndit taakku imaqartuaannaavittussaassapput. Unnuaq naallugu ulloq naallugu aamma ajornanngippat imaqaannaavittussaapput. Tassa maannakkut tiimimut naatsorsuutigalugu 500 tons anguniartartussaavaat imaluunniit 500 tons annerpaamik taassuma tigusinnaavaa tiimimut. Tassa ajornanngippat ulloq unnuarlu usilersorutta 12.000 tons tigusinnaavaa takuss. Tassa aallaqqaammut pikkunarpoq. Taamatut ilaquttaqi taamasiutigisumik qimaqqagallarlugit. Ingammik ukiaanerani qimaqqaqqaarlugit tassa pikkunarpoq, ullaakkut takusinnaanagit itertut. Sapaatip akunnera naanerani periarfissaqanngippat aatsaat qaammat ataaseq missaani qaangiuppat ajortumik pisoqanngippat angerlarsinnaavat. Sunngiffimmi sulerisarpisi, sulinngikkaangassi suna sammisarpisi? Tassa nallukattaattarpugut ilaannikkut, tassa 25-rtarpugut Vormsi eqqarsaatigalugu. Taava saniatigut bordtennisertarpugut, taava timigissartarfeqarpoq. Taavalu saunaqarluni aamma. Saniatigut aamma tassa piumalluinnaratta qaqqat tungaanut ajornanngikkaangat qaqqat tungaanut arpalaartoqarsinnaammat. Avataani pisunik, soorlu nunatsinni nutaarsiassanik arlaannik pisunik, arlaatigut qanoq malinnaaniartarpisi? Tassa taanna ajornartorsiornarpoq Neriffiup nalaaniittarami avataani pisunik imaluunniit suliartulernitsinnik nalaani avataani pisut nutaarsiassat radioavisi eqqarsaatigalugu tassa taakku maskiinat aqutagut radioqanngikkaangata taava nutaarsiassanik malinnaaniarneq ajornakusoortarpoq. Tassa imaappoq uagut ullaakkut arfineq-marluneraat tassa radioavisi arfineq-marlunut aallartittarpoq. Tassa tamakku Tusaaqqartarpugut ilaannikkut. Kisianni Sermitsiakkut aviiserrajuit taakku tikillattaapput. Taakku malinnaaffiginiartarpugut ajornanngikkaanni. TV-kkummi soorlu qanoq ima KNR TV arlaatigut malinnaaffigisinnaavisigit? Naamik, KNR-i malinnaaffigisinnaanngilarput. Allat toqqaannartut parabolikkut imaluunniit nassitsissutikkut tamakkua kanaleqarpugut qulinik inimut ineeqqamut. Aamma agguataagaapput tamakkua. Tassa nutaarsiassat Qallunaat Nunaanninngaanneersut qallunaatut paasisinnaasuni imaat peqarpoq tamarmik. Ineeqqat tamarmik fjernsynillit. Iusarfik maani seqimi uliunisiorfimmi illit sulerisugut? Sanasuuvunga maani. Ukiorli februaarimi kisimippunga, kisimillunga sanasuuvunga. Tassa maanna, massakkut manna aallartisaalerutorfiata missaaniippoq. Sanasut suliassat amerlangaatsiartarsimassapput. Suu, assigiinngitsualuit suliarisarpakka. Qalipaasullu aamma suliassaat taputtarlugit. Soorlu suut suliarisarpisi ulluinnarni, illit sulerisarpisi soorlu ulluinnarni? Assigiinngitsorpassuupput taava containerit makkua iluatungaa matullu iluarsaallugit, mattorissarlugit, sorpassuarlistilersorlugit, matulersuillugillu. Massakkut aavarfiup nalaaniippugut, tassa aggustip naaleruttorpoq. Ippassaq takuara pisulaarsimagunarlutit aamma tuttussimasutit. Suu, ippassaq naammattoorsilluartorujussuuvugut tuttuarlugu, nukattuarlugu, pualasoorujussuuvoq ippassaq. Oqarputit kisimi maani sanasutut sulillutit, oqimaangaatsiartut ilaatigut suliarisimassavutit, qanormi ikiortissaartarniittarpa? Tassa assigiinngitsut makku ulapinnginnerusortaat soorlu ikiortigisarpakka allatut ajornarsigaangat. Ila oqimaattarami ataatsimi marluuttariaqalertarami ila taamaalilluni. Aamma ajunngilaq. Ulivinisiorfimmi seqimi maskiinat angisuut atorneqartartut arlalissuupput. Taamaattumillu aserfallatsaalinissaat aammalu pisariaqartinneqarpata iluarsaannissaat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik tupinnanngitsumik værkstedeqarput, tassanilu Egon Kuulager mekanikeritut sulisuuvoq. Egon, maannakkut maani sulerisutsinni? Servicerpakka ukua motorit oliat skifterlugit, filterilu taarsersorlugit tamaasa. Tassa ulluinnarni maani sulerisuuit seqinnersuusami ulivinisiorfimmi? Mekanikeritut maani sulivunga, maskiinarsuit tamaasa nakkutigisarpunga. Ajortoqaraangat tassa maani suliarisarpunga. Maani tassa maskiinarpassuit atorneqartarput, kumikiit arlalippassuit maani maskiinarpassuit atorneqartarput, qalutaatit allarpassuillu. Ulapittarsimasaasi immaqa taamatut amerlangaatsiartunik maskiinanik suliaqartarlusi? Aap. Ataatsikkoraangamik ulapinnartorujussuusarpoq. Maanimi suliffik, ulivinisiorfimmi suliffik qanoq ippa? Sungiullugu nuannersorujuuvoq, kisianni aamma aappaatigoorluni ulapaarnartorujuugami sulisut mekanikerit naammaaqqalaaratta. Ilaannikkut angummanna ajulertaratta. Kisianni ilaannikkut ullut ilaqartarput eqqissilaarluta akuttortittarami aamma. Qanormi, ilaatigut aamma maaniipputit, ilaquttatit Maniitsumiikkunarput, ilaquttatit tassa qimaqqallugit maani Atammik iluatungaani sulisarpusi. Seqinnersuusami qanoq taanna qanoq taanna ilinnut ippa? Mikisunut meeraqarluni qanoruna assoornalaarpoq tassami. Eqqarsaatiginartorujuupput meeqqat, aamma meeqqat maqaaserpaluttarami. Kisianni massakkut umiatsiaqariarama tassa weekendini arfininngornermi Maniitsuliarsinnaalluta iluartorujuuvoq taanna. Qanoq akulikitsigisumik soorlu makkua maskiinarsuit taamatut suliariarpisi soorlu filteri allallu Taarsertakka taarsersorlugit. Tiimi malillugu suliarisarpugut. 250 tiimi tassa missaaraangatsigu taarsersortarpugut tamaasa. Aamma salikula ukuna lopkulaarsuuna. Salikulaartorujussuusarparput pujoralattorujussuarmik ingerlaartarami. Tamakkua nakkutigisassat isumagisarpagut. Tassa ullut tamaat maskiinat tamarmik. Qanoruna. Massakkut soorlu takusinnaavarsi pujoralalerujuuvoq manna. Taava servicertarpagut akulikitsunik tamakkua salillugit. 50 renserlugit. Pisariaqavikkaangatta tassa maani uninngatittarpugut. Tassa suliassaalerineq ajorpusi. Tassa suliassaalerineq ajorpugut. Sulisut pitsaasumik nerisaqanngikkunik pitsaasumik sulisinnaanngillat, Uliunisiorfimmi igasortaamatut oqariartaasaqarpoq. Taamaattumillu igaffeqarneq nerisarfeqarnerlu suli pitsanngorsarneqaraluartut ajunngivissunik sulisut nerisaqartitaapput. Louis, maani igasut takusinnaavara igasut illit nerisaqartutit, igasuusimassaatit? Suu. Maani qangali sulilersimavit Uliunisiorfimmi? Ukioq januaarimi. Januaari. Qanoq ippa maani sulisuulluni? Tassa aallaqqaataaninngaanniit sungiunniartariaqarpoq. Aamma sungiutassaavoq aamma. Sunamita sungiunniarlugu soorlu? Soorlu pissutsit qanoq ittuunerit taavalu inuit qanoq ittuunerit taavalu iggaviup ingerlariaasia nerisassioriaasat assigiinngitsut. Maani inuiaqatigiit assigiinngitsut sisamat missaanni sullittoornerpasi kalaallit Savalimmiormiut svenskit qallunaat, igasuulluni suut taakkununnga sanasassaapput? Tassa taakkua nammineerluni paasiniartariaqarput sorliinuku neriumanerunera tassani. Taava nammineq aamma neqeroorutigisinnaasut taava akuerisinnaagaatigut tassa ajornarpoq. Tassa naammagisimaqartarpat nerisatit? Naammagittaalliortut akuttusaarunarpoq kisianni nungujattarpaat ilaanni. Ullormut sutarnerit arlalissuusarput tassa ulluinnarlugu manna suliffik ingerlasuugami. Qularnanngitsumik kafferujussuarmik aamma sanasannguatsiarpasi? Suu, ullormi immaqa 3 kilo kaffi, kaffiliassat. Kaffit. Litererpassuaq. Litererpassuaq. Suu, ullaatungaani oqarutta immaqa 2, 4, 6, 8. 8 literi ullaakkut. Ullut ingerlaneranni soorunami amerlasoorput. Taava quliiluuna aamma tamatuma missaani. Ulloq eqqanut, pingasunut, unnukkut, arfineq-marlunut taavalu aamma quliiluanut aamma unnukkut. Ullut ingerlaneranni suut, qanoq sulersitseriaaseqartarpisi ullaakkut, ullaakkorsiortarsimassapput kisianni soorlu kissartut allallu qanoq ingerlattarpisi? Soorlu ullaakkut arfiningaanniit arfineq-marlunut ullaakkorsiornermut siulleq. Imaappoq kaffi taavalu ullaakkorsiutit. Taava qulaaluaninngaanniit imaattut. Ullaakkorsiuinnaq soorlu manniit, rundstykkit. Taava ullaakkorsiutaasinnaasut tamaasa tassa tunniuttarpugut quliiluanut. Taava ulloq eqqanut ulloq eqqat siorneq. Frokosti. Qallersukkallu, kissartullu assigiinngitsut immaqa pingasut marluk. Taava pingasunut kaffi aamma illulerlugu. Taavalu arfinernut retsit marluk. Taava unnukkut qulaaluanut aamma kaffi aamma arlaannik illulerlugu aamma. Imaappoq arfinileriarlutik ullormut kantinamiittarput maani. Sulisut ulapikkaluaqisut immaqa saniorsarneq ajorput tamaani. Suu, puallalaartut aallartarput. Igaffimmi suleqataasartut aamma ininik torersaasarput eqqiaannarlu nalinginnaasoq aamma ingerlataralugu. Jonna, maani illit sulerisugut? Maani eqqiaasuuvunga. Taavalu igaffimmi ikiuuttarluta. Ineerarpassuupput tamaani aamma isumagisassat, tamakku aamma isumagisarpisigit? Tamakkua ullaakkut suliartoraangatta imaat igaffimmiittoq aalajangersimasoq ataasiusarpoq. Taava eqqiaasut pingasuusarpugut. Taava uku suliartukaagaangata eqqiarlugit aallartittarpugut ineeraat. Tassa soorlu hotelimisulli ineqartut namminneq isumagineq ajorpaat immaqa ilissi eqqiaasut isumagisarpasi? Suu, taamaappoq. Soorlu oqortaa taarsersorlugit taavalu qanoq, WC-vit salillugit, pujoralaajarlugit, natiilu asallugit støvsugerlugillu taamatut suliarisarpagut ullormut. Qanoq sivisutigisumik maani sulisimavit? Siornali aallartinnikuuvunga oktoberimili taamanili tamaani sulilerpunga. Qanormi igaajuk? Nuannareqaara. Aamma sungiullugu nuannersorujussuugami. Ungasinngitsumik nuniagiarsimartusi maanga apuupputit, tassa maanga arlaannut nunamut angalaartarpusi immaqa. Fritimeeraangatta, periarfissaqaraangatta nikilaarsinnaasarpugut, imaluunniit sukkilerluta arlaannik sammisaqalaartarpugut. Maanimi soorlu fritimissinni imaluunniit sunngiffissinni arlaatigut sulinngiffissinni suut sammisarpisiuk soorlu? Nallukattaannerusarpugut unnuk. Aliikkusersoqatigiilluta, illaqattaarluta. Aamma malunnarpoq suleqatigiit atarrattusi immissinnut immaqa tassa avinngarusimasumikkassi aamma taanna pisariaqarsimassaaq. Aap, taanna pingaarutilerujussuuvoq. Immitsinnut ataqatigiinniarutta ullaaminngaanniit unnuk tungaanut sulisaratta taava imaattoq. Qiimaffeqanngikkutta ullormut, ulloq ullorujussuusarami tiimerpassuillu. Qiimaffeqanngikkutta ulloq ilaanni artornarsinnaasarami taava illaqattaarnerusarpugut nuannersorujussuuvoq. Illoqarfik qimallugu maani sulisarpusi, soorlu Maniitsumiipput ilaquttatit immaqa ilarsui. Qanoq ittarpa taamatut ilaquttat qimallugit? Aallaqqaammut pikkunalaartarpoq ilaquttat qimaqqaarlugit. Kisianni sungiutassaavoq. Ajorngilara. Inukkuluk Viili Møller, massakkut sulerujoortusinut? Erruisunga. Sutoornerlu kingorna erruisunga. Tassa ulluinnarni sulerisarpisi tamaani? Illit sulerisugut? Massakkut igasoq ullaarnganiit tallimanik unnukkut arfineq-marluk tungaanut ilagisarpara. Inuit qassit iggattarpisigit taama ulluinnarni? Assigiinneq ajorput, tamerlanerpaavut maaniinninni 62. Taava nalinginnaaneruvoq 45 50 tungaanut. Tassa oqaatigineqarpoq ulluunnuarlu manna suliffiusoq, paarlakaajappimi suliffiusoq, unnuarsiortummi qanoq suluassinneqartarpa? Unnuarsiortut unnukkut quliluanut piareersaattarpagut, taava unnuaqqanut nammineerlutik sutoraartortarput. Ullaartiminngaanniit tigoraallutik. Taava ullaakkoortut errugassat ittuiagassallu ittuiartarpaat nerisassinnut. Igaffimmi taamatut suliisut qassit qassininnga inuit qassiusarpisi? Igaffimmiittarpugut igasorlu marluulluta. Taava paarlakaasut ulluaqqanut arfinernullu. Arnamik ataatsimik erruisut ilaqaqqittarput. Taamatut ullormut soorlu qassit, ullup ingerlanerani sulerisarpisi soorlu oqarutta ullaakkoortoq igaffimmi sulisoq, igasoq sulerisarpa? Igasoq ullaakkorsiutinik piareersaasarpoq. Taava uanga ilagigaangakku erruillungalu nerriviit piareersartarpakka allarterlugit. Taavalu suliassarsiorluta. Tassa suliassaaleqineq ajorpasi ullup ingerlanerani? Ilaana, ilaanni soorunami eqqissisimaarnerulaartarpunga. Maani tassa illoqarfinni arlalinninngaanneersut aammalu nunani allaninngaanneersut arlaliupput svenskit, savalimmiormiut qallunaat aammalu kalaallit. Tamakku arlaatigut ataqatigiinnerat qanoq ippa? Ajunngitsorujussuuvoq, tunginninngaanniit ajunngilaq. Tassa paasisinnaallugit qallunaat savalimmiormiullu. Soorunami svenskit paatsigunartaraluarput. Maannami ataatsimut isigalugu suliffik illit qanoq igaajuk? Nuannarisorujussuuara. Naatsorsuutigineqarpoq Olivenissiorfik minnerpaamik ukiuni 50-ini suliffeqarfittut piiaavittullu ingerlasinnaagumaartoq. Naatsorsuutigineqarlunilu ukiumut Olivenni 2 million tonsi umiarsuit atorlugit avammut ingerlanneqartarumaartoq. Olivenissiorfimmiinnitsinni umiarsuaq tikippoq, taannalu ulluni sisamani tallimani Olivennimik 50.000 tonsit missaanni annertussusilimik immerneqarpoq Europaliassassamik. Sulisut imminnut ilikkarluarsimasut, sulisut nerisagissaarlutillu atugarissaartitaasut, ulluni pingasuni tikeraakkagut taamatut maluginiarpagut, angerlarsimaffik ilaquttat ikinngutit allallu qimallugit suliniaraanni ataqatigiinneq suleqatigiissinnaanerlu pingaarutilerujussuusoq aamma paasivarput.